Good morning everyone. Tabung ke जों doctor thang tongo. Nai tong ni ang tini norong no. Phunugui tong nai bang boja boja ka thang tong. Tabung ke जों rickshaw ni nokori himi thang tongo chamber o. Ke sok pai ke o jaga o. Borok gila ma achukjak bisingo doctor tongo. Nai tong bisingo doctor hingke. Hayo mana singsuga leng suka nasimna 2 ghonta ni upor mana singka doctor byangjani thang tongo kya pas phailiya tabuk se sok pai 2 ghonta ni upor wngthaka tabuk se ma naijak sinai tabuk hingke naijak bai chwng tei kaisa jaga o thang tongo oro sok paijak no iko. Tabuk hingke chwng phirogui tongkha o jaga ni tabuk hingke bazar kisa khlainai bazar o thang tongo nai tongri ang bazar tamo paikha nongno phunukgana. Tabuk hingke bazar thang tongo iko nogo sok paikha tabuk hingke gajor tomato meggi thalik rok meggi rok muri rok tungkha asingya amo hingke asingya twi kisa ririgana tabuk hingke bongno twi kisa rwnai ang a singi bai elengsa songnai iko mosla rok ready abo ani tini a helaimani haine kirii bokha dwng chuka haino helaimani asingya ang waisa pono ma helaibai haine kirii chuka iko elengsa bo suja kwchak ready tini pura mai maya kuchung lengsuka iko piyaj mosor rosun amo rokukha abo baji nahajak tabuk hingke elengsa riri sinai hingke dolsong tani channel no subscribe khlaibai di kisa iko elengsa ririkha tabuk hingke swrapjani pore hingke arwi kari sinai er pore hingke maisa sinai ta chwng hingke norog ani video rok bahai ungjak like khai comment khai share khai di kisa hambai joto no iko ani bai elengsa munkha tei video kaham kaham nongno phunuknai ang nai tongri ani channel no subscribe khlai rwdi kisa bye bye tata.